Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна халалласа республикӑра 130 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» проект та. Унта 100 000 ытла шкул ачи хутшӑнчӗ. Пуҫару ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван республикӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗплӗнрех паллашма май парать. Телейлӗ ачалӑх, телейлӗ пуласлӑх. Ачалӑхри савӑнӑҫлӑ самантсем ӳссе мӑн ҫын пулсан та яланах асра. Тӑнӑҫлӑх тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, пур енлӗ аталанма майсем туса парасси аслисен тивӗҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрре кӑна мар палӑртнӑ. Ҫакна тӗпе хурса йӗркелерӗҫ те Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне. Большая страна, большие мечты здесь сбудутся. Ҫапла, ачасен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланмалла. Чылайӑшӗн кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче шутлани чӑна тухрӗ. 130 ытла расна ӗҫ Чӑваш Енре ирттерчӗҫ. Чи анли вара «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» республика проекчӗ. Вӑл 100 000 ытла вӗренекене пӗрлештерчӗ. Чи хастар 200 шкул ачи вара Чӑваш Енри паллӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗҫ. Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки проекта савӑнӑҫлӑ уявра пӗтӗмлетрӗҫ. Унта сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, ҫӗршыври Федераци Канашӗн сенаторӗ Николай Владимиров та пулчӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче вунӑ ачан ӗҫӗсене палӑртнӑ. Ку шутра Вӑрмар шкулӗнче вӗренекен Маргарита Зобова. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен пике «Ҫамрӑк эколог» номинацинче ҫӗнтернӗ. Эп хам биологипе экологи, хими юратап. Мӗншӗн тесен экологи кайран хамӑр ачасене памалла пулать. Кашни ҫуркунне эпир скворечник вешать туса пӑхатпӑр, хамӑртан пӗчӗккисене вӗренсе пыратпӑр. Ырӑ чӗре номинацинче вара Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнчи Дмитрий Кольцов палӑрнӑ. Вӑл республикӑра чи ҫамрӑк волонтер. Кӗсье телефонӗнче лариччен ырӑ ӗҫсем тӑватӑп, палӑртать ҫиччӗмӗш класра вӗренекен. Эпир ку ҫул улма пуҫтартӑмӑр, улма хамӑр улма лартрӑмӑр, кӑлартӑмӑр и ҫав улмине военныйсене патӑмӑр. Эп кун пек награда пулнине пӗлмен те, кун пек наградӑсем кӗтмен. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗпе шӑпӑрлансемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вӗҫленмеҫҫӗ. Ачасем яланах аслисен тимлӗхӗнче пулмалла. Сарайки вара эпир кунта хӑнара нумай-нумай тӑмастпӑр каятпӑр. Алексей Зотиков, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.